Tide mi e bari ala sama wan nafu. Tide un de ya. Yu sabi taki ala sama sabi taki na politiek tenue un now de. Ala sama e meki en klaar fu go stem. Ma den stem di ben pasa a fesi, dan mi kan taki kande buskondee á be kan sabi finifini fu a stem. Ma now kon a wan programma un e kai en verkiezing repetitie. A ya yu o meki a repetitie fu sama mu stem gi. Ala sama di wani, di kon na a programma ya, dan yu mu de zeker taki yu kan feni zetel ini a binnenland. Ma den sama di ná o kon a ini, ná wan zetel yu ná o feni a binnenland. Tide mi sidon anga bigiman, anga a basi fu BEP, meneer Asabira. Èn meneer Asabira, mi sabi en wantu leisi. Mi á sabi en fu wan moeilijk sama, ma mi ná e waka ape a e waka. Kande a omen uman a gi bee, mi á sabi. Ma dati ensrefi o taki. Èn efu a be du, un be o yee tu. So, meneer Asabira, mi wani aksi wan vraag now. A buskondee aliki. A buskondee luku, gaaman e aliki. Den basiya, kabiten, a foluku fu buskondee, Brokopondo, kai kon, a Ndyuka liba, winsi pe, a den Ingi seefi aliki, a buskondee sama tu. Yu si en, saide meke, want yu na lijsttrekker na a Brokopondo. Saide meke Asabina toon lijsttrekker, èn san Asabina wani go du? San yu wani go du a ini a DNA? So, baala, un taki tangi. Den sembe a tapu un. A ini Saamaka so un e gi odi. Dan un bali odi, a odi e go gi a hii foluku fu Saanan, ma fu nanku den sama fu buskondee èn owktu a ini buskondee. Fa mi a komoto na ede den kondee masa fu wi, kabiten, basiya anga foluku. BEP leki politieke organisatie. Èn un feni en fanowdu owktu fu teke paati na a verkiezing san e kon ya. Leki fa un sabi, a ná mun un e teli moo, now na dei, dadelijk a yuu un o teli fu a verkiezing. Èn Asabina owktu leki fa yu taki, de tapu a lijst na Brokopondo numero 1. Èn leki fa un sabi dan Asabina na a amba basi fu BEP. Ma Asabina owktu na a no soso amba basi, a be de owktu kandidaat kba na Brokopondo. Èn a verkiezing san pasa ya so, dan un no kon binnen moro. Ma a soleki di un á kon binnen moro baka dati, dan bijna hii Brokopondo ya be fii wan fasi san no fiti. Èn behalve a hoofdbestuur fu BEP, dan al den kernstructuur fu Brokopondo Palala be feni en fanowdu èn aksi baka taki Asabina kon tapu a lijst. Omdat a stem fu buskondee, den ná e yee moo a ini a assemblee. Dan den seefi si taki den be meke wan fowtu. Èn a taanga de, ne un teke teken now, un de tapu a lijst èn un e wooko èn un abi a biibi nanga a kaakiti fu den sma fu Brokopondo. Ma owktu a hii BEP famii, kon miti a hii Saanan foluku, dati a verkiezing san e kon dya, samen BEP nanga Asabina o meke wan bun beurt. Leki san un taki, un wani sikiifi geschiedenis a verkiezing san e pasa ya. Èn un abi a fii èn a biibi taki a geschiedenis un o sikiifi en a ini a nen fu a moo hei wan. Meneer Asabina, yu a fu pe? Wi komoto na Brokopondo, a kondee san den e kali Alasabaka, Marshall Kreek, den sama sabi en moo betee. Èn fu wi mama sei, dan un komoto a Saakiki, a lo san un e teli fu wi mama sei, dan un na nyanfai sama, leki fa den taki. Un dda, un taki a man na, a man moksi Saamaka, moksi Saakiki. Ma fu un dda sei, dan un a Dyu sama. Ma mi kweki seefi, mi kweki na Lombe owktu. Dus mi na wan, mi mix, mi taki en so. Èn mi gebore na mi paandasi seefi, na pe den beli mi kon baka te, mi go a skoro te zesde klas, ne un kon a foto, a ya so mi teke skoro, kon te mi kaba universiteit. Mi seefi, yu leki manenge, te yu kon bigi, dan yu a wan, yu teke wan mma sama, yu abi mma sama, èn Gado, èn luku wi, a gi un dii fo pikin, dii boi nanga wan umapikin. Dus dati na Asabina. Omen mma sama yu abi? We, wi abi wan mma sama. Wi abi wan mma sama. A wan na yu abi? A wan na wi abi. Dan wan bun voorbeeld. Ya, na wan bun voorbeeld, ma na wan bun voorbeeld, ma a e go na unu, want dati na wan bun principale sani fu BEP owktu. Sterke gezinnen. Ya toch? Wan dda, yu mu de in staat, èn yu wani owktu fu kweki den alata san yu kisi, Gado gi den alata, den pikin san yu kisi, fu fu yu man solugu den taki tamaa yusrefi, a pikin no mus soli ana na yu. Taki a man de, a taki mi na en pikin. Ma a pikin seefi, a nái taki anga piisi. Mi taki wan taki fu mi, fa mi de ya so, daarom mi o taigi yu krin. Wan pikin e abi moo leki wan dada. Yu yee san mi taki? Wan pikin abi moo leki fa mi ya, mi be abi wan moo leki wan dada, omdat na tu dada kweki mi. Èn a dada sa kisi mi, èn meke mi enke pikin, ma ook tu a dada sa kweki mi. Dan ala den tu na mi dada. Mi kan dyula pe mi taampu, pe mi de, taki ala tu na mi dada. Dus a no wan pikin, a no wan dada musu taki na mi abi a pikin na ape. Na a pikin musu taki a sama de na mi dada. Dan a e moo puu foowa. Daarom wi e aksi ook tu taki a ini BEP, a sani san den e kali sterke gezinnen, wi e wooko taanga tapu. Yu e aksi mi taki efu na wan mama sama mi abi, mi taki ya. Ma a buskondee mi seefi si kaba pe wan dda sama e abi tu dii mma sama. Ma a e solugu den pikin fi en na a fasi fa a fiti. Kande moo seefi enke wan dda sa abi wan mma sama. Ma tide na a dei wi e libi a wan goontapu san den e kali gender. Pe a komoto a wetiman kon doo buskondee, dan wi abi fu teki en so, taki wan dda sama, a wan mma sama namo yu abi. Ma ná ala sama e wooko anga dati. Ma den wan san e wooko anga en, u fende taki a bun, yu á e wooko anga en o, ma yu solugu taki den gezin fi yu, den paansu fu yu, den komoto bun a ini a samenleving, taki te den pikin dati waka go a wan peesi, sama sa abi lesipeki fu den. Dati na a libi, èn na so u wani kweki den pikin fu wi, den membe fu u a ini a organisasi BEP owktu. We yee, na a taki u de ete o. U sidon anga a basi fu BEP ya. Ma i sabi sama a Brokopondo? Sama na Brokopondo? Wi sabi wan sama a Brokopondo. Taki a sama ya, mi sabi en. I sabi wan sama a Brokopondo? U sabi omen sama a Brokopondo. Kai dii sama u sabi Brokopondo, dii sama. U sabi Masa Bill Prior, a Brokopondo sama. Mi sabi wan man den e kali meester Nico Fonkel, na Brokopondo a komoto. Ete wan. Èn sama san mi sabi a Brokopondo ete, da mi mma mi o kali. Na a toobi a sama. Ya, na mi mma, mi mma den e kali mma Ademai, ma u sabi en leki Mavis Asabina. Ok. Ya. Brada Sabina, efu Brokopondo taki u o stem gi Asabina baka fu a kon a ini a assemblee. San na a eerste sani san yu o du? Wel, den sani san u wani du, u taki kba, BEP na wan organisasi san e go gi gelijke rechten. A sem leti san den sama en foto abi, a den sem leti den sama fu den san e libi a den district, ma ook den sem leti dati den sama san e libi a buskondee mu abi. Èn efu u luku buskondee, dan den problem fu u hila deipi. Di u ben de a ini regering, pe u ben taampu anga u tu futu a doti, dan u ben bigin wooko wantu pisi wooko poti na a kbe kaba. Dan den wooko de u wani tyari den go moo faawe. Èn wan belangrijk sani san u e si a buskondee, na skoro belangrijk. Skoro belangrijk na binnenland. Te yu go na binnenland, dan yu e si omen pikin a sitaati. Bepaalde kondee san den sa go a skoro, dan te anga zesde klas nomo. Taa mogelijkheid no de. Daarom u ben bigin seti ontwikkelingscentra. Net enke fa yu abi, yu go a Grasanti, yu go a Apatu, fa den Faansiman seti den kondee fu den, taki wan ontwikkeling dape, skoro dape, disi dape, nanga den sani dati, den sani dati u wani seeka a ini buskondee. Wan sani na buskondee owktu san u wani wooko taanga tapu en, èn tide na a dei nanga a pikin èn fasi mogelijkheid san u fende a ini a regering, omdat den sama stem gi BEP anga wan sutu, toch u solugu taki wan belangrijk sani san e dangra buskondee, dati na a goonleti. Wi enke BEP u wooko zodanig taki a wet de nownow a de tapu a tafa fu assemblee. Efu mi abi en bun, na esde den taki sani fu en, ma ke luku omen dei fika, dan a ná o poi wooko moo. Dus wan fu den taanga sani san BEP o wooko, a nyun regering sondra u de ini sei. Daarom den sama, wi e aksi fu namki buskondee, meke den gi u, ya, den sutu na a fasi fa fiti, taki a wet dyaso, u kan wooko na en na a fasi fa a mu go, zodanig taki den goonleti fu u de u fende en. Goonleti dati belangrijk, omdat a goon a ini buskondee, a busi, ya, na kon taki na unu, na u vervoermiddel. Enke fa wi e bai wagi dyaso, tapusei anga en, na a busi e meke wi e meke boto. Na a busi na yu supermarkt. A dape yu e go fende sani nyan, yu e go a onti, na supermarkt, bika a foto ya a supermarkt yu e bai, èn a Menka boto anga fo. Ya, a yu supermarkt. Ma ook tu na yu apotheek. Yu si pe a busi go. Ma ook tu na yu keliki. Bika na a busi na ape ne wi e gebruik fu a fasi fa u ben gwenti begi anga den wan dati fu fende den. Dus a busi belangrijk gi busikondee. Dan wi e wooko tapu a pisi na ape. Den boi na busikondee, ook tu umasma. Wi e si taki den e wooko goon. Ma a goon san e wooko a busikondee, sensi a ten fu lowe, a fasi fa den e wooko goon a busikondee na a fasi den e wooko goon ete anga tyapu anga how. Dan mi denki a fiti ook tu taki a ini busikondee a goon e wooko enke fa den baala fu wi e wooko a Nickerie anga Saramacca. Laatst dya mi go na a Bataliba, dati na du watragebied. Èn na Usari, wan gaan pisi, mi abi a pisi a pasa 10, 20 hectare. Den sama e paandi alisi anga how, anga tyapu. Wan fu den sani de na moderne landbouw. Dus a landbouw un wani seeka en na a fasi fa a fiti. Te yu luku busikondee ook tu, dan yu si taki belangrijk fu den boi, fu den sma dape, a pisi bele san den e fende na a gowtu. Ma dan yu e si taki den man san e wooko a gowtu seefi, a hosel den e hosel. Ma yu á poi hosel, dan yu solugu uman anga pikin, yu mu daai bedrijf. Èn un wani den sama, den boi san e wooko na ape, den daai bedrijf. Na so un kan go wantu aantal sani e teke go sonto a fersi, nanga den taa pisi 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 sani na ape. Oké. Ma na Sabina, den, dati a mi mening, den sama di kisi a kans, di a basi fu den politiki partij, ini a busikondee di kisi a kans, dan mi kan taigi yu taki den á lobi busikondee. San meke mi taki dati? Efu den ben lobi busikondee, dan pe den gaaman de, pe den basiya ben de, pe ala sama ben de, a kombinasi á be o booko. San na a problem fu meke a kombinasi booko, meke ala sama mu de panya panya nownow? Mi wani gi wan pikin hint fu a sani ape. A bun yu aksi mi a vraag disi wan. Mi taki te leki now, dan busikondee e angi, e krei dati a kombinasi á be de moo. Mi e taki en èn mi e tan taki en, a kombinasi be de a dyende fu busikondee. Dati be de a kombinasi. Ala partij san e du mee na a verkiezing fu 25 mei dape, a doi san den be e beri, den be e beri a doi taki a kombinasi á be mu kon. Bika efu a kombinasi be kon, bun fu den partij ya, den á bo poti den futu a busikondee moo. Èn mi fende en jammer taki leiders fu a kombinasi, mi á taki na ala ye, ma leiders fu a kombinasi gi busikondee sen. Omdati a dyende, a biibi nanga a wani fu busikondee, a kombinasi teki en, ne a towe a liba. Dan a no bun. Èn te yu taki saide meke a kombinasi booko, mi denki, mi no be de leider fu, mi á be de wan fu den membe fu a kombinasi. Ma mi be de a ini assemblee 2010, 2015, 2010, a eerste sani san mi taki, mi taki a fasi fa leider fu a kombinasi e tyari denseefi, a sweif den e sweif teke. Dan na sweif teki, ne en booko a kombinasi. San na sweif teki? Langa ati, takuboofu ati. A mi na a man, a mi wawan mu fende. Ma busikondee no be gi wi a amba de, a mandaat na ape, taki na wan sama namo mu taki a fu kombinasi. A be taki na wi mus taki fu a kombinasi. Èn u si taki a kombinasi booko, leider fu busikondee seli a kombinasi. Daarom a kombinasi booko. Èn a no wan bun sani. Oké. Mi de eens anga wan pisi yu taki ape. Ma Maria Sabina, mi e yee wan toli bika di be abi voorzitter, ne a be wooko na a fasi anga ABOP. Now di ABOP abi voorzitter, a wooko bun nanga BEP. Dan mi e yee disi, mi e yee so, mi e yee so, mi e yee so. Ma kande mi mu taki en taki, ma dati a de wan bun sani bika mi á taki a so a de, mi á taki a de so. Efu yu anga yu baala un e libi, dan yu fende wan patu nyan, yu anga en nyan. Yu o fende baka yu anga en á mu nyan no? A so a de, ma a ná ala sama abi a sem ati, ofu a ná ala sama abi bun ati. I taki na ape kaba 2005, 2010, a kombinasi be abi feifi sutuu, BEP be abi fo, ABOP be abi dii. Wan. Na ape u poti tapu tafra San den man taigi unu taki ABOP fosi ben mus man teke. Èn den teki a moo bigi ministeri, den teki TCT. Na ape den ben wani tu. We o seeka en, BEP fende tu, den fende wan, a so u wooko. 2010, 2015, BEP abi fo, ABOP abi dii. U fende wan anga a wan taa verhouding bo sete. Na ape omen sani pasa, BEP nen kali, taki na BEP a tyai enseefi na a fasi. Later, a den membe fu ABOP seefi de kon taki nei, a de stemverkeer. Ya, na ape di u go ini a samenwerking seefi, ya, den moo gaanse sani den teke. U fende tu minister, minister namo, ABOP fende dii minister, anga wan vicepresident. Èn te yu fende vicepresident a ini a kondee Saanan, enke fa a stelsel fu Saanan de, na vicepresident e bepaal a ini a kondee ya pe a moni e go. Omdat na vicepresident abi a agenda fu a raad van minister, ne en e bepaal san e kon tapu a agenda. Ma u luku na a dei fu tide, 5 yali, busikondee abi vicepresident, ma efu yu luku san busikondee fende fu a vicepresident, dan yu kan taki noti. Ya, Ingisiman taki nada. Baka dati, u si taki a blaka skapu, den wani weli en gi BEP baka. Taki na BEP meke Ameerali toon vicepresident gi busikondee. Waarvan baka a verkiezing uitslag, ala sama de fu si, sama si, materiaal de, film de, pe a fesiman fu a combinatie tyari a vicepresident go gi gaaman taki luku a vicepresident fu busikondee ya. Èn enseefi taki kpelen kpelen fa a sutu a schijf gi masa Bouta, zodanig taki a fisa a vicepresident. Tide na a dei, wi e yee taki fa wi á wooko anga ABOP dyaso, a combinatie á kon baka, a di BEP á wani. Waarvan ala sama sabi, di u kisi, di mi leki voorzitter kisi a ini BEP, a eerste sani san mi taki, di mi kon tapu podium, mi taki meke u gi useefi pardon. Dan wi e aksi ala den sama san ben komoto a ini a partij, go a taa partij, of go taampu den wan opo taa partij, meke den kon a osu baka. Bika mama bobi na mama bobi. Dan meke u fiti, dan u taki, dan u du. U go, u anga den baala taki, den fende taki den no man taki nanga BEP. Omdat den bigi seibi maal moo BEP. Dan efu u no man si a sani dati taki den bigi seibi maal moo BEP, dan noiti a taki ya o tyari den, a taki ya go na den baka moo. Ma tide na a dei, wi e si wel taki den e tuusu denseefi a ini wan taa partij, pe efu den taki den bigi moo BEP, dan den bigi moo a partij de tu. Ma a ini a partij de den suutu denseefi. Dus a e go na unu taki te wi e du politiek, unu leki BEP, den gaansama taki wan sani sa gaandi fu yu, yu á sabi en. Dan wi á wani sabi sani enke koli a ini politiek. Ya, wi á taki wi a bun sama, ma u wani waka a leti pasi, a juiste pasi. U wani tyari useefi na a fasi sa fiti. Daarom wi e aksi a foluku fu Saanan, voornamelijk fu busikondee, meke te den e meke den keuze, meke den meke wan bun keuze. Politiek, te yu e go stem, a ná konu fu yali. Mi gaansama taigi mi taki te kownu ben kon a Saanan, dan a moo moi pangi fu den san den nai, dan den e poti a doti, dan kownu e waka na piisii, na den e kali en konu fu yali, na piisii, na den sani dati. Ma a ini a stem, na kuutu yu mus kuutu anga yuseefi bun. Omdati a e go om a libi fu yu, ma voornamelijk a libi fu den bakawan fu yu. Den gaansama fu di den ben lowe. Efu a fu den wawan, dan den á bo lowe. Dan den ben kan lowe tu. Ma di i si den lowe, den paandi, den koti goon, den paandi, dati wani taki den e denki tamaa. Èn un alamala, wi e dyula fu den. Bika den ben de wooko taanga gi wi, meke tide na a dei un de a libi. Èn meke a á de so taki te un no de moro, dan den soli ana na wi, of den feele fu taki mi voorouders na den sama dati. Meneer Sabina, i taki moi, wan bun, wan fusutanman na bun furu wowtu fanowdu. Èn a goontapu ya, leki te yu e kweki pikin, yu á man kweki pikin anga lei anga koli. A de gadyafusi, gaaman wi e yee, kabiten wi e yee, basiya wi e yee, a foluku wi e yee. Ete wan leisi anga a bigiman fu BEP mi sidon ya tide fu taki over a politiek, bika a de a un mofu doo. I si, Dan sama di ati kiin, en Gado mani, a ini wan kiyati a e tan. A taki a no e tan a ini oso di sama meke, a e tan a ini wan oso di enseefi meke, dati a e boo fu ati. Ma na Sabina, wan lo sani e pasa a ini a kondee nownow. Efu bijvoorbeeld nen, i ben de na wan peesi fu wan rechter. Mevrouw Bradley, no? Di a wet, a regering, a rechter schort en op. En baka dati den saki den prijs e moo go hei. En te den prijs e moo hei, mi á denki meneer Kirpalani, CAM, yu e kai den nen, o fii en. Sama o fii en? Dus efu den prijs e hei na winki, da den sama san e bai, den sama de, den o si taki a moni san den mus pai, a moni mus kon ipi. Ma den poti wan sani abi, san in feite, a wan, a kui san meke taki efu mi o bai disi, want efu mi bai disi, mi no abi a moni fu bai dati. Da kande a wan san a ben mus bai seefi, da a moni no sali fu bai dati. Da a sma dati e moo fii en. Dati wani taki den pôtiman moo fii en. Den pôtiman moo fii en. Ya. Dan yu ben de rechter. Dus a sani fu a valutawet seefi. Yu luku a maatschappelijk belang. Dus mi denki enke wan rechter, enke fa mi de wan rechter. A rechter e wooko nanga wet. Èn a e toets a wet ook, toets a e wooko nanga san o de den gevolgen te wan maatregel teke. Èn ini a geval fu a valutawet dyaso, mi taki, efu yu luku den prakseri san Granlanti ben abi nanga valutawet, dan den prakseri bun. Te enke now mi e tan tapu den prakseri de baka. Omdat yu á poi de a wan kondee, leki fa Saanan de ya, na Saanan moni wi e wooko, ma ala sani san yu mus go bai na doose moni. A nái wooko. Bika fa Faansi de ya, Faansi na Holland na ape, yu e go a Holland, da yu go si wan sani, da na Ameekan prijs a poti, of na Sinesi moni. Ya, dus a ben mus de so, taki ala sani san wi e go bai, yu e bai a ini Saanan moni. Efu na oso yu mus yuu, ya, a ini Saanan moni yu e yuu. Efu yu wani leni wan sama, wan sama wani leni moni, of yu wani leni wan sama moni, ya mus taigi en taki yu o bereken en gi en ini dala, dati a o pai yu, da a mus pai yu anga a koers fu a dala. A no bun. Ma a kan taki di a wet e meke, leki fa a rechter taki na ape, da bepaalde sani go fout. Dan efu wi abi en bun, na fu a reden dati rechter taki wi e luku no, voorlopig a wet disi, wi á poi wooko anga en, ma wi breiti taki esde a president, a sama san mus luku efu a wet bun, efu a no wet, a orgaan san mus luku efu a wet bun, efu a wet á bun, a esde, da Granlanti poti gi den sama de wooko. Da wi howpu taki so hesbi ten den kan luku a pisi na ape. Ma san belangrijk ook tu, yu na oso, yu leki pipel san e bai sani, a mu makkelijk gi yu fu yu libi na wan fasi san de frantwortu fiti. Ma ook tu, den sma san e sorgu taki moni de fu pai sma, dati na den bedrijf. Den bedrijf mus abi a sem fasi, okasi na ape ook tu fu tii. Dus na ala sani lanti mus luku den bedrijf, lanti mus luku a foluku, ma lanti mus luku a staat seefi. Dus na wan samenloop fu sma nanga fasi fa a kondee mu tii. Ma san wi e si nownow de, taki a koers fu Saanan, dan yu e si taki baka taki a ná vraag en aanbod tu wan. Yu abi sma san abi takrudu, voornamelijk go miti a dei fu a verkiezing, dan den man abi den moni, dan den man e beïnvloed a koers. Èn dati na wan fu den sani san Granlanti ben wani voorkom. Taki a no, a ekonomia fu Saanan pikin. Dus efu wan man abi 1 miljoen dala, dan a man e bepaal a koers kaba. Toch? 1 miljoen dala, den man opo a koers boven na 15, dan 1 miljoen dala, dan 15 miljoen Saanan. Yu si? Dus a ekonomia fu Saanan, baka taki a de gevoelig gi ontwikkelingen. Dati wani taki tu, dri sama kan beïnvloed en. Èn dati no bun. Dus wi e howpu taki Granlanti san e kon dadelijk baka, kisi a okasi, abi a koni fu yeepi ontwikkel a kondee go na a fasi pe a mu go moro bun. Wan sani san mi taki, a ini a libi makandaa san wi e du, dan bepaalde ontwikkeling e kon teke yu enke kondee pe yu ná a taa fa fu en, yu ná a fa fu du. Luku nownow san wan sani, dan hei corona goontapu ya nownow, dan a e tyari gevolgen gi ala kondee. Kon miti Saanan ya nownow, bika omen bedrijf nownow de no e drai. Luku den man, den vliegmaats, den opalani maatschappij, den toerisme. den hotel, no wan hotel nái daai. Toch? Omen taa sani seefi de, efu yu taki hotel nái daai. Den man san e go a dansi, den man de nái go moro. Dati ben de den man ben sabi meki bori den nyanyan nanga den sani dati, no e du den sani dati moro. Èn omen fu den sma dati sidon a osu. Sama mu pai den? Na lanti musu pai den. Pe lanti o feni a moni? Belasting moni nái kon a ini kasi moro. Dan den sani dati e meke a libi makandra seefi e kon moo hebi, e kon moo taanga. Ya. Ma yu sabi na a problem fu Saanan now na devise. Saanan na, useefi nái druk dala. Yu abi problema nanga a devise. Ma efu BEP, ne en abi den so taki ne en teki a kondee abaa. San na den sani san yu ben o du fu taki Saanan abi genoeg devise? Dus mi ben tyari kon a fesi kba yee. A hii goontapu, den kondee san de, wan belangrijk sani san e tii goontapu a belasting. Èn efu yu luku a ontwikkeling a ini Saanan, bun furu sma fu Saanan nái pai belasting. Èn mi abi a biibi nanga overtuiging taki efu den belastingmoni san e kon a ini Saanan wan yali na 6 miljard, efu un seeka a systeem dati bun, a e toon 12 miljard. Dati wani taki a pisi de ape yu abi fu seeka en. Ma te yu seeka en ook tu, dan yu mus sorgu taki den sama san e pai, den mus si taki den e pai a belasting. Dati wani taki enke fa buskondee de na ape, den man san e wooko gowtu so bijvoorbeeld, den man no abi concessie. Den man no de ingeschreven a Kamer van Koophandel. Efu den man go a bank fu go opo wan bankrekening, bank ná o opo a bankrekening, want den man no abi, den man no de legaal. Efu ala den sani de yu mus seeka gi den sma. Toch? Zodanig taki ala yu e wroko, du fu lanti e kisi a wan fu en, ma lanti e sorgu taki yu veiligheid de gegarandeerd. Lanti e sorgu taki skoro de. Lanti e sorgu taki den pasi san yu mus rij bun. Ya, lanti e sorgu taki criminaliteit no de. Dan mi denki a libi makandra tapu a pisi dati o seeka moo. Wan taa sani san un mus du ook tu, un abi nofo mogelijkheden tapu a ecotoerismegebied. Yu si? Dus dati wani taki a infrastructuur, Saanan mus de ontsloten. Toch? Èn den sani dati na belangrijk sani san kan sorgu taki a ontwikkeling kon moro bun tapu op gang. Bun furu fu unu. Mi taki wan sani kba taki, efu den taki boeren e libi na Wanica nanga Nickerie, umasma san e paandi goon, den e kari den boerinnen. Dan mi taki a ini buskondee moo boerinnen e libi moo a ini den pisiwata fu Saanan ya so. Dati wani taki yu mus seeka a pisi dati, taki a moderne landbouw vinden plaats, taki anga combine nanga ploegmachine yu e wooko yu landbouw. Ma ook tu a infrastructuur, dati wani taki den pasi de, den prijs de, opslag de, ya, afzet de. Want a heri Caribisch gebied, laatst ya na a president, a premier fu Barbados, ne en kon a Saanan kon begi Saanan taki den wani goon nyanyan. Ma efu yu meki mi paandi a goon nyanyan, dan a prijs no de duidelijk gi mi. Efu yu feni taki mi pai go, mi paandi a goon nyanyan, dan mi no abi, yu á gi mi peesi fu mi paandi en, want te mi paandi a goon ya tamaa, dan mi si wan man e booko kon anga poclain, booko ala den sani fu mi, bika mi no abi leti na a pisi, busi na a pisi san mi e paandi a goon nyanyan. Dan a no bun ook tu. Dus un mus exporteer moro, un produceer moro. Na den sani disi o tyari a devise, want te yu mus kari concreet gi mi taki, a te den paandi, ya toch, luku, te yu paandi, exporteer, dan moni kan kon binnen, te yu paandi, te yu paandi, yu kan exporteer den gronyan san yu paandi. Moni e kon binnen, exporteer dati yu e seli a dorosei kondee, dan yu e fende Amerkan dala of doisi moni. Èn dati na devise kaba. Ma dan wi e si taki den gudu fu unu a ini Saanan, wi e puru den lalala sende go a dorosei kondee. Èn dati no bun. Yu musu, a waarde fu en, yu mus meki a kon moo bigi. Wi e si ala dei seefi, mi so fa mi de na Brokopondo, mi e tan dadelijk a osu, mi o go a Brokopondo. Dan te ala dei te mi e teri, a pasa 50, 60 udu wagi anga udu san den poti a ini container e sende go a dorosei kondee. Ma un sa piiti panga ya so ook tu. Un sa meke meubels, un sa meke taa sani ya so. Den seefi sani san e go a China na ape, den udu na ape of India. Den bedrijf de seefi, den kan kon abi wan filiaal ya ook tu. Dan den sani e meke ya so, dan wi e lever den gi Caribisch gebied. Dan den sani de, den e tyari moro moni kon a ini a kondee. Ya toch? A gowtu e smokkel. Maar efu yu seti a systeem dati bun, taki lanti poti gi sma vergunning taki yu e bai a gowtu, den goudopkoopcentrale de a binnenland, efu a veiligheid de, lanti sorgu yu a veiligheid, dan den sani dati e tyari moni kon binnen. Èn na so omen taa mogelijkheden de. Wan moi sani san de ook tu baka, na dati un fende oli tapu a bodem fu un se. Un fende gas tapu a bodem fu un se. Ma den sani disi belangrijk, ma a no ala ete, bika a ini Afrika kondee, Omen kondee abi den dyamanti anga den sani dya, ma te yu go anda dan yu si taki den sama de a bondo den e siibi, den no abi tanpe. Dati wani taki a e go a fasi fa a kondee e tii. Yu abi bun nanga a juiste tiiman fanowdu fu sorgu den taki den seigi ya so, san a moo hei wan gi Saanan, dati u kan ontwikkel en na a fasi san fiti, zodanig taki mi nanga yu nanga den bakapikin fu unu sa lafu tapu wan fasi san fiti. Meneer Sabina, te yu luku Saanan, un mus de eerlijk bakaman na a sani ya. Te mi e taki a gratari mi e taki, bakaman no abi sani a Saanan. Bika te mi taki bakaman, dan Ndyuka nenge e kon miti den foto nenge di ape ala un na wan. Wan verzekeringsmaatschappij, Ndyuka mi á si wan bakaman abi. Bank, mi á si. San na a probleem meke un voorouders buru kai na a doti ya, ma te yu luku te anga doti seefi, na den man di kon a baka den kuli, bika mi e taki Hindustani bika a taal a kuli un e taki. Sanede meke un no abi sani a Saanan? San na de oorzaak eigenlijk? Kan yu wantu gi mi? Dus fu gi aksi tapu a piki tapu a aksi fi yu dati, mi denki taki a bun fa yu stel a vraag, èn mi breiti taki yu á taki a den taawan e du anga wi. Ná den taawan e du anga wi. A useefi e du anga useefi. Saide? Papa Tawki be singi wan singi fi en taki bakaman, wi e libi enke krabu a ini bali, èn dati na tru. Un no e gun useefi. Dati na wan belangrijk sani. Un no e gun useefi, ma mi denki dati na wan principale sani san un mus go wroko tapu en. Ma ook tu, wan belangrijk sani san yu be taki a fesi toch. Un mus e investeer ini useefi. Yu investeer ini skoro, ma wan moro principale sani, un mus investeer ini den gezinnen fu unu. Dati wi á e du. Un no e du den sani dati. Èn un mus abi a basis fu wan sama kon a fesi ye, biibi a ini yuseefi. Efu yu á e biibi taki yu kan opo wan bank, dan yu o abi a moni tyaipi, dan yu ná o opo a bank. Ya toch? Ma a systeem san wi abi, wi e si taki unu dyaso, in plaats fu mi so, luku pe mi e wroko ye, kon mi gi yu anga wan voorbeeld. Omen man e kon na mi te en taki voorzitter yongu, den man koti mi belasting, den man e wooko a den bedrijf toch, kande Newmont, sani. Dan den man, in plaats, den man sa taki mi kan du a wooko gi den, ma den man no wani, den man wani mi si omen den e kisi. Dan den man e go na wan taa sama, dan den man e tyari a pampila go gi a man dati yeepi mi anga a sani ya baa. Dan kande a e du en fowtu gi en. Dan te a du en fowtu te a langa, dan fosi a o kon a e taki yeepi mi. Toch? Dus un no e gun unsrefi, un no e bribi a ini unsrefi, èn un no e investeer na a fasi san fiti. Ini a libi, ondernemerschap belangrijk. Un si taki a Gado gi wi a talent dati. San na a talent? A talent san yu abi, wan sma san e onderneem, na wan sma san e teki risico. Èn Gado sorgu taki un abi overlevingskansen. Ma den mogelijkheden dyaso, den fasi san un abi ya baka, taki un á e buit den uit. Un á e tyari unsrefi na a fasi san fiti, waardoor te un meki wan pikin moni, un meki un taki krin. Mi sabi di klinsi wi ben de a ini Saanan na a ten fu Santokhi. Mi abi mati, vooral na den yow wi mati baka. Dan mi abi wenki, kon bei markt ben e leigi. Omen peesi wagi no ben e seri. Dati wani taki bun furu sma san e bai sani a ini Saanan yaso, na buskondee sma e bai sani a ini Saanan. Dus a koopkracht fu unu, wi e bai furu. Ma dan un no e bai a unsrefi. Want te yu go ini a gowtu busi, dan yu mus go luku omen fu wan, luku a foto ya, omen fu wan wan gowtu smeti. Toch? Un de, a heri gowtu sector na wi e wooko gowtu. Ma un de na wan deel fu a kleding namo, na a wooko wan. Ma den toeleveringsbedrijven un no abi. Un no abi presi pe a masin booko, yu o tyari en go fu meki. Un no e seli gowtu masin. Un no e seli poclain. Yu sabi, na so tra sectoren ook tu san un de actief, un no abi den sani dati. Mi denki taki un abi fu go terug. Dan un luku unsrefi bun a ini spiki. Oké. Dan un aksi unsrefi san un wani anga unsrefi. Ya, ete wan vraag, yu taki moi, bika mi de eens anga san yu taki, taki un á lobi unsrefi. Ma sanede meke te na ala fu den, te wan buskondee sama kisi wan kans fu de a ini a regering of de wan minister of so, na den eigi sama fi en a e fight fu mu abi wan sani of mu fight den taki a mus de na a peesi pe a peesi. Ma te wan kulu de ape, na kai a e kai den sama fi en kon fu a mu yeepi en. San na a problema ape eigenlijk? San na a attitude dati? Dus mi no man taigi san na a problema, mi kan taigi san na den gevolgen fi en, èn den gevolgen fi en, tide na a dei wi e si den ete. Taki in plaats fu go a fesi, na baka wi e go. Dati wani taki unu abi fu drai anu pari a boto. Unu fu BEP, wi a no wan partij san de so in elkaar taki na a fesiman namo mu abi. Dan te a abi taa fu en buuku saka, dan den wan san e saka, dan wi e fingi en paati gi sama. Wi á e wooko so. Unu fu BEP taki, efu yu kon a mi oso wantu dii leisi, yu gi mi wan shot Hennessy fu mi diingi. Te mi kon a yu oso, a fiti owktu fu yu gi mi bai wan shot Hennessy dyaso. Dati wani taki, ná mi wawan mu abi, na u alamala mu abi. Na a fasi dati wi e wooko, èn omdat wi e wooko a fasi dati, dan yu abi tra sma san a fasi fu wooko dati no bun gi den, dan den e fight wi. Ma u feni taki a pisi wooko dati, u abi fu tyai en go moo faawe, omdat na a fasi dati meke, o meke tamara, mi nanga yu, nanga den bakapikin fu yu, o abi wan bun tamara. Oké. Ma dan sabi na wan laatste vraag. Yu sabi a coronavirus de a ini Saanan nownow de. Ne kon taki den Ndyuka nenge abi a coronavirus nownow, ma di taa masanenge, kon taki di kuli, no, fa mi mu gi a vraag disi, siksi masin de. Dan di Ndyuka nenge kisi a siki, pe den abi a masin fanowdu, a zuurstofmasin. Den kuli seefi abi en fanowdu. Ma ne a kuli wani gi a sabi na wan feifi barki, 500.000 US. Dan a Ndyuka nenge, efu yu á poti en na a masin, yu o feni a moni ape. Ma a kuli, efu yu poti en go na a masin, yu bun, yu saka bun. San yu o du? Dus, unu no kweki so. Den gaansama taki wan sani san yu á sabi, dan a gaandi fi yu. Unu no kweki so fu seli u yeye. Omdat na sensi biten a e soli taki wan libisama toch, yu no abi prijs. Kweti kweti. Den bakaa be e seri libisma, ma den á be e si libisama enke libisama. Daarom den á be leli den taki libisama abi leti. Daarom den á be leli taki Bijbel de. Den be e si libisama enke wan sani san yu e go bai a wenki. Daarom yu be e si taki den saafu, den á be abi nen. A nummer den be e abi. Te yu go, dan yu e si den poti den dyalala, enke te yu be go bai sukusi of fatu of beele a wenki. Dan yu e si a nummer, dan na a nummer de yu e bai. Ma tide na a dei, dan yu abi libisama seefi abi a ati fu libi na a fasi na ape, fu si wan taa sama enke enseefi, enke wan sani, ná enke libisama, enke wan sani fu bai. Èn efu yu e si yuseefi enke wan sani, dan yu o abi wan prei. Fa den belman san e pee na ape, Messi, fa yu si Messi na ape, Messi no abi prijs fu en logologo sikin. A abi prijs omdat a abi wan koni. Gado gi en wan talent fu pee bal, dan na fu a bal fi en de, na a koni dati a e seli, ma ná du fu en logologo sikin. Den man san e singi ya so seefi, yu si taki den man pai a man fu go pee wan poku. Ná bai den bai a man. Ma dan a koni san a abi, Gado, a talent san a abi, yu kan seri a talent fi yu, ma yu yeye yu no mag seli. Ma wi abi bun furu fu unu a ini a libi makandaa san e seli u yeye. Èn efu yu seri yu yeye, dan yu kaba a soso. Bika na a taal fu a sama de yu o taki. Famiri, ma oso na a taki u de ete, a verkiezing repetitie. A sabi na, yu lobi sama fu Maawina? Unu lobi ala sama fu goontapu. Saanan sama. Yu abi mati a Maawina? Mi abi mati a Maawina, mi abi pikin a Maawina. Ya. Dati wani taki, den sma san e luku den sma fu Maawina, useefi e taki Bep lobi u tu. Efu a de fu poti en gi en, dan wi e poti en gi Bep, bika a abi pikin anda tu. Wi abi pikin anda, wi abi Bep. A de kon gi a pikin sa kisi wataa gi a Maawina. A pikin kan kisi wataa a Maawina gi wi, ala sani. Yu abi wan sani, lasi sani fu taki ete, a man, a sabi na. San wi abi fu taki, den alikiman, den lukuman, wi wani taki gi den daa, fu den ben poti ai luku a taki san u ben abi. Èn wi e aksi den anga ala lespeki nanga sakafasi. A verkiezing san e kon dya, meke den luku den boskopu fu BEP. Ma meke den á luku den boskopu fu BEP wawan, omdat wan sama e taki da en du anga en taki nái kai. Ma te yu luku BEP, da a du fu BEP anga a taki fu BEP ai kai a gata. U wani wooko moo taanga gi mama Saanan, fu namku den pisiwata fu Saanan, san a ontwikkeling no de na a fasi fa a mu de. Dati wani taki busikondee. Wi e aksi unu anga ala lesipeki ete wan fasi. U gi wan ondersteuning, u gi wan AHALA, u gi wan KB, u stem gi BEP, omdat BEP na wan partij san abi a kiin fusutan, san abi a bun ati, san abi a kiin pakisei nanga a koni fu yeepi teki a ontwikkeling fu Saanan tyari go a fesi na a fasi fa a fiti. Mi taki u tangi, mi taki u tangi. Ala sama u yee, be dus nanga meneer Asabina fu a basi fu BEP. Èn mi sabi a meneer Asabina, mi sabi enke wan toobi sama, mi sabi enke wan ogiiman, mi sabi enke wan lesipeki libisama di altijd feti fu yeepi busikondee anga a belasting fu Saanan. Sama di ná toobi, wan sama di nái feti, wan sama di nái suku toobi anga sama, ne a de a wan leider enke wan busikondee sama, fu de a wan politiki partij fu yeepi a busikondee, da mi denki a fiti tu ai. A fiti fu gi en wan AHALA, a fiti fu gi en wan steun fu doo pe a mu doo, fu a daai luku den sama fu a busikondee baka. Bika a ná abi boto na en ede tapu, dati wani taki mi á yee den kai en fufuuman nen wan dei, mi e skontu a sooto en wan dei, da den sama ape wi e suku fu tyari gi wan voorbeeld anga den pikin fu unu. Da yu di de a osu, den gaaman, den basiya, taigi yu uman sama, a p'pa, taigi den pikin fi yu, taki BEP na wan alternatief fu yeepi enke busikondee sama, fu poti a sten gi en fu kon. Disi ben de TV Binnenland, a lobi ya o lobi en, ma a tuu o taki en. Ciao.